Ateti kĩvathũkany'o ma kĩvĩla kya ũ-MCA Mũmbũnĩ North Ũkamba Masakũ evo Anthony Kĩsoi wa Wiper, Harrison Wambua wa Maendeleo Chap Chap na Misi Mũtũa wa UDA na angĩ nĩmeyumĩlya kũkũna kula isesenĩ syoo maikũlya mwene nthĩ kũendeea kũĩkĩĩthya mũuo. Kavindanĩ kau, ene nthĩ ala meĩ na ũthatu nĩmaumaalya minista mũvĩanĩ wa ũthũkũmi, Doctor Alfred Nganga Mũtũa, kuma kĩsesenĩ kya kũkũna kula kya Kasinga, vamwe na atongoi angĩ ma kyama kya Maendeleo Chap Chap, evo Harrison Wambua. Daniel Mwongela eĩvo na nĩwatũmbanĩsya ngewa ĩno. Ũnyuvani mũnini wa wodi ya Mũmbũnĩ ya Yũlũ nĩwaendeea ituonĩ syĩ kĩvathũkany'o, vala atongoi na ateti ala mekũkitĩa kĩvĩla kĩĩ, evo Anton Kĩsoi, kyama kya Wiper, na wa Maendeleo Chap Chap Harrison Wambua, Misi Mũtũa, katĩ wa ala angĩ, meyumĩlya isesenĩ syĩ kĩvathũkany'o. Maineena na andĩki ma maũvoo ĩtina wa kũkũna kula isesenĩ ii, ateti aa na ala meyumĩlĩtye kũkitĩa kĩvĩla kyu nĩmakũlya ene nthĩ maendee na kũĩkĩĩthya mũuo nginya vala mũsindi ũkatangaaswa. Maiweta kana nĩvaĩlĩte ũlũmĩĩlw'a mũuo ĩvindanĩ yĩĩ ya ũsakũani o na ĩtina wa ũsakũani. They have had the privilege ku exercise my democratic right ya kuvote kama mkaaji, apart from being a candidate wa Mumbuni North, na nimevote hapa Manza Primary with my wife ambaye anaitwa Seth pia, ambao ni mkaaji na mpiga kura wa hiki kituo cha Manza Primary. The process has been very, very, very smooth. It has taken me only 2 minutes. In fact, it's probably less than a minute. Nimekuja kama mwananchi ku take my responsibility as a voter, na nimepiga kura. Nimeona hakuna hitilafu zozote, mitambo yote ya IEBC inafanya vizuri, poleni zinatembea vizuri, na watu wameweka amani. Nĩ ũneeni ũla waendanie na wa atongoi me kĩvathũkany'o ala meĩ vamwe na ateti aa, evo Doctor Alfred Mutua, minista mũvĩanĩ wa ũthũkũmi, na mũmbunge kĩlio mbunge kya Masakũ Caleb Mule Mutiso. Kana tĩtũngĩa ene nthĩ mũvea mũno nũndũ mũkie tene na kwĩ mũuo, na andũ monthe mekũna laini, mekũna laini nesa na methũkũma mĩtũkĩ na vai thĩna wowote. Mimi nimekuja hapa kuzindikisha mgombea kiti wa Mumbuni North, mmoja wa mgombea kiti wa Mumbuni North, na nimeangalia, nimeona vitu zote zinaenda vizuri, line zote ziko sawa na imekuwa very fast. Nimeona ameingia na ametoka tu haraka haraka. Kwa hivyo IEBC imefanya kazi nzuri. Kwa hivyo tunawatakia la heri kila mtu. Ona ũu wĩ vo, namo atongoi angĩ, evo Doctor Victor Munyaka na amemba ma mbunge ya kaunti ya Masakũ nĩmaumanĩaa vanene syĩko ila syakũsĩĩwa sya nduuthĩ, na vala ene nthĩ amwe mavithũkĩa atongoi. Sikuti hapo. Basi. Thank you. Mnasema Alfred Mutua atoki. Alfred Mutua atoka. Mutua valũkũ twaminie. Hakuna maana ya kasongo huku. Candidate witũ wa kyama kya Wiper, Anthony Kisoi, nĩwooka akũna kula vamwe na mũka wake, na nĩenda kwasya kana nĩtwoona kwĩ na nduuthĩ ila syaendeea katika kĩtuo kya Mũng'ala na kũya Kasinga, na nĩenda kũkemea kĩtendo kĩu kya nduuthĩ. Maũndũ me peaceful, na andũ ma Mũmbũnĩ kwanza nĩsaĩthĩa na andũ peaceful, na andũ mesĩ ũndũ meĩka, na andũ mendee maendeeo. Ũmũnthĩ nĩngwona andũ nĩmaumĩlile kwa wingĩ kenda makũne kula, na no kwashuhudiwa o fracas kidogo station yĩtawa Mũng'ala, na yĩtw'ĩkana kana Mheshimiwa Mũsekũ nĩwatakiwa nĩ supporters sya Chap Chap vamwe na UDA, aitw'ĩkana kana nũkũnengane mbesa, lakini ĩkatw'ĩkana kana ndinakomana na Mũsekũ mwene, lakini ĩla nakomana na andũ ala meĩ nake, nĩvatw'ĩkana kana nĩmaumya mbesa eĩ nasyo ngusunĩ, Kau menda ũmilĩĩla ĩto kũnenganae, lakini ndaũnenganae. Isu syĩ sya either kwĩsa kũnengane ĩvinda urgency, nũndũ nĩwe eũngamĩe ngalĩko ĩsu ya ĩũlũ, ituo ila syĩ ngalĩko ya ĩũlũ. Ĩ, na ndikũlya andũ maeke kũkita nũndũ wa kula ii, nũndũ vatiele masaa 6 tũmanye wina nũũ, na tũisyoka kwĩkala ĩndĩ twĩkalaa. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma kauntinĩ ya Masakũ.